Malawi Brief. Atsoko sindiyeneka kuti ndinene kuti mukumvazi nzaboza kapena zoona chifukwa ine ndikamalowa chipani amene amandilandira ine si secretary general wa chipani, si NEC member wa chipani. Amene amandilandira ine ku chipani ndi president wa chipani, amene pa nthawiyo amakhala president wa dziko. Sine malandidwa ndi anthu wamba ine ayi, mundichite follow mupange Google. UDF anandilandira ndi His Excellency Dr. Bakili Muluzi. Tinachokera limodzi ku UDF kukambisa DPP ndi Malemu Bingu, mzimu wake uzusa mtendere. Ndimanena mobwereza anthu ena amanena mautumbu ngati kuti chipani cha DPP imene chimayambidwa iwa kuti aliko kulibe. Ma first pioneers kuti chipani cha DPP chiyambe underground, anthu asakuziwanso kuti kubwera chipani DPP ine ndinalipo kuzomba State House. Ndimanena mawu amene mobwereza malawi muno mumapanga distort history, mumalemekeza anthu amene sanachitepo kanthu komwe pa history yambiri ya muno Malawi. Mumasiya ma historians, people who have shaken this country in all spheres of life, spiritual, political, entrepreneurship. Alipo anthu amene mumatama amalawi ndi anthu kuti sanachitepo kalikonse Malawi munomo. Mumayiwala, mumasiya dala the real heroes. Choti Malawi muno, this is a country that is so tribalistic and nepotistic. Mumamuyang'ana munthu kuti amene akuchokera kuti Nsonda kwawo nkuti, anabadwa ku Zingwangwa koma kumuzi kwawo nkuti Rumpi East kumpoto. Mukangomva kuti mpoto basi mwadana naye, kayankhuliza nzeru simuzagwizana naye. Zoti Nsonda wakwatira ku Lomwe sizimakukhuzani. Zoti Nsonda anabadwa ku Zingwangwa pano ali mu Lilongwe sizimakukhuzani. Zoti Nsonda mkazi wake ndi Mlomwe koma anabadwa ku Salima sizimakukhuzani. Inu mmangogwira tribe. Nsonda intimbuka abasi. Ndechicho Nsonda anga yankhule kacha nzeru simachisatira. Koma mtundu wanu akayankhula olozombwambwana olozopanda nzeru akangoyankhula ndi maona ndi ndani amene awa mtundu wathu basi kunsapota olozoyankhula zozausiru, zoyankhula zopanda nzeru, zochitazo zogunata mumamusatira. Ndevuto la Malawi kona munomu sitingatukuke. Nkona Malemu SKC mzimu wake mtendere amalimbikira mindset change, and in fact chinthu chokuti mawu kuti mindset change anayamba ndilatoonabo Atupele Muluzi. Mindset change inayamba ndi Atupele Muluzi. Chifukwa anaona Abakili kuti Malawi munomu tikapanda kusintha maganizo kaganiziridwe dziko lisitukuka. Nde ineyo Atsogo chiyambire ni ndale frontline active politics 1997 pamene Abakili Muluzi anandipempha kuti ndiyimire ku Blantyre Kabula. John Sonke MP wa kumeneko atawukira Amuluzi on third term. Kuyambira pamenepo kuzafika lero palibe wandale amene amachita feature pa nkhani za ndale ngati ineyo. Muchite Google palibe. Paliponse mukati muone za ndale ndi Ken Nsonda. Mukati mulowe ma social media Ken Nsonda. Atsogo ine tunachuka kuposa Kazibek, nachuka kuposa soya pieces, nachuka ineyo kuposa sugar, nachuka pandale kuposa orange squash wasobo. Ine Atsogo pandale ndinochuka kwambiri ndipo anthu sagonana tulo. Chilowereni Congress is now about 1 year and 8 months. Even from day one, imene official inalowa Congress atakandilandira His Excellency Dr. Lazarus Makasa Chakwera ku Mzuzu Lodge. Kani every week Nsonda. Campaign yonse iyi kani ali Nsonda.
kampeni yatha nkhani ndi nsonda kumalawi Congress Party aneki tilipo anthu oposa 80 tilipo 90 NEC members a MCP tilipo 90 ndemene muja mnali ena anali zinduna ena mene muja anali ma member of parliament ena abwereranso mene muja ena anali makansala ena abwereranso koma daily dzina limatchuka ndi nsonda sinakhalepo minister sinakhalepo MP sinakhalepo kansala koma daily nsonda moti nkhani za ndale muno malawi kupanda kutchula zina nsonda ndikuti simunayambe ndale sono iza kunenawa yaya nanga inetu paja ndimakonda kunena kuti sagenda mu mtengo mopanda zipaso ndini miyambi ambiri koma umone ndimakonda kuyankhula ndokuti sagenda mu mtengo mopanda zipaso dzina la nsonda luchita ficha kwambiri panopo moti ndikumalandira tu mafoni tu akuluakulu a DPP zaloweni malo ano alipo mpando tikupuputa ndi ndikuyankha kuti ya ine sinimapupulumatu ine kumwamba kumayankhula kaye ine sinimachoka chipani chifukwa choti chachoka mboma sinimamsiya president chifukwa choti waluza zisankho chakwerayi ndi naye amene mpaka na azachiteka kundilandula kuti ansonda iyayi masukani koma ine sinimachoka chipani chifukwa chachoka mboma ayi nali mu DPP itachoka mboma 2020 ndakhala naye APM nankakamira anthu ena atachoka kuchisiya chipani ine nali konkuja analichosa kumapeto mchipani muja 2023 kumapeto andimene ananichosera nchoti nakapanga atendi nsonkhano oyitanisa secretary general pa nthawiyo Jeffrey nde chimwe ananichosera otherwise anapanda kuchosa bwezi pandili ku DPP komweko bwezi ndi APM komweko chifendekalo wa chipani royalty yanga imakhala kwa the party president osati kuchipani hayi kuchipani kuja anthu amandiopa ambiri kuchipani zipani zonse zimene ndawo wamwenda UDF DPP ya Bingu PP ya Mai Joyce Banda DPP ya APM even Malawi Congress Party kuchipani kwa anthu amandiopa chifukwa magazo ndifuna mipando ine sindifuna mpando hayi royalty yanga imakhala kwa president chifukwa maitanidwe anga kundale ngati a born again Christian an evangelist and a worshipper calling yanga is to save my country ndi loyalty yanga imakhala kwa president wa chipani president wa dziko osati kuchipani amandiopa atsogo kwambiri chifukwa maganiza kuti ndifuna mipando ku UDF amandiopa DPP ya Malemu Bingu amandiopa PP ya Malemu Joyce Banda amandiopa DPP ya IPM amandiopa ku Congress ku amandiopa mpaka na lero chifukwa amaganiza ndifuna mipando sono izi zokuti ansonda akuti asanzika akubwera atsogonzo kuti mpaka na inu mundifunse ndi kuti simundiziwa atu inu mpaka na atsogo kuti tumizira chithunzi kundifunsa ndi kuti simandiziwa atu ya ine tibakha breaking news onsa BBC Al Jazeera CNN and all reputable media houses malawi muno amachita cover chifukwa chipani sinimalo wa sandilandira secretary general chipani achepa kwambiri sandilandira ine NEC member wa chipani achepa kwambiri all vice president wa chipani samandilandira wachepa kwambiri ine amandilandira ndi president wa chipani ndi pano ndafika apa atsogo paja chilungamo chene chimamveka ngati mwano ndikuuze ndi mauze swena kumene matenga post mtumizeso ine maudindo osakulu mchipani ninamaliza fa palibe udindo ofunikira kwambiri mchipani than being closer to the head of state, closer to the party president. If the party president can call you and say, man of God, Ken, how are you? How are things? Can you come to Kumani? That's the greatest honor pandali. Ndoti we wafika hapo. First citizen nkuma kuzusa, man of God, how are you today? How is the family? Zugenda. Are you in problems? Do you need anything financially? Can you come to onani? Atsogo, that is the greatest honor pandale. Ena jamsama one kandi ma MP kandi nduna kandi makansala sayankhula ndi president ena jampaka na 5 term ima teramo president asana moni. Asana yankhule naye. Asana imbire phone. Come have that opportunity. I can stay face to face with the head of state, face to face the president wa Japan, and exchange notes. Zilibanji padziko pano.
anthu akuti chani za ine tipange chani, that's me. Nde pano atsoko kundikuzeni zoona ngati chipani chingandifune ndikuti chindipase upresident wachipaniwo chifukwa pano ndikufuna upresident kose kunanga sindakhalako pano ine ndikufuna ndi upresident kwathu ku MCP ndi president pano His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, who is our president mpaka 2030. In case of any eventuality kuti abwana atanena kuti ndifuna ndikapume and God forbid ndisapanga nawo contest ineyo pa mpando wa president kuti chipani chindichitenge ndipo pamene ndafika ina sogoto so nena ziti ayi akupita ku PP akupita ku DBP akupita ku UTM akupita ku UDF ngati akundifuna andipase president wa chipani ndendipita chifukwa ndifuna pano ndo president wa chipani. Atsoko zili ngati munthu unali inspector general wa police wamaliza maranki kosa a police ndewe nazikulemba ntchito lukhali station officer wa ku Chirumba kapena ku Chiweta iwe ndikulola ndi mtu wako ukoka you have risen my height onse am police nkuzafika pa inspector general of police ndi boma la sintha boma likupange ofa kuti niyo mukhala station officer kumuloza iwe ndikulola ndi mtu wako libwe ndio iwe something is wrong upita kuzomba mental hospital akakuone chifukwa maranki osa police unamaliza kumene ungapite mwina ndikuyembasi kuduzika jama retirement yako not kuti azukuza ti inyo takufunani mugwire nafe ntchito mboma la Sopanoli koma mukakhala station officer kuntaja atsoko ine ndafika pa tsoko ndamaliza mastepe wonse andale ndikufuna pano ndi president wa chipani ndingatena kundifuna andipase president ndibwera chifukwa ndikufuna pano ndi president wa chipani ziko matsoko msamanditokose dala ino kampeni yatha munthu ndipumeko pirizi ndipume nkhani yokuti I am the founding member wa DBP ena magazo ni mangonena tinali kuzomba State House panali Dr. Ken Zikhale Ng'oma panali Salimu Bagas panali Paul Maulidi panali Samson Nsosa ndi ine Honorable Ken Nsonda era tachwa tosefe tili moyo amene anachoka pakati pathu ndi founder wa chipani Professor Bingo Mtalika mzima wopitira kuusa mtendere kumene timakambira nazo kuti Mtalika achoke mu UDF ndi ayambe chipani iwo inake malimo Mtalika mafuna upanga revive chipani chawo chimene chinalipo kale nkhani yokuti ayambise chipani china inabwera ndi Ken Zikhale Ng'oma nkhani yokuti ayambise chipani china inabwera ndi Ken Zikhale Ng'oma. So we are actually discussing kuti achoka bwanji mu UDF anthu anena kuti ngosa yamika tamini kuti Bingo lipa mpani pano ku UDF we staged a coup kusanjika chifukwa UDF tose timene ndifuti tinali ndi illegal futi timene ndi pistol illegal akulu ambiri mu UDF timene ndifuti zopanda makalata zopanda malicense. So Ken Zikhale Ng'oma came up with the idea kuti kuli meeting ya cabinet kusanjika azikasachedwa anthu pageti mukagwira anthu ali ndi futi ndiye mukanene kuti anasunga futi kuti akape president. Meeting was being chaired by Abakiri Bingo ali president ndiye inayambika kusecha na pageti kusanjika mwasoka naye Salimu kayana iwala bwanji kuti was part of the plot anapitenga futi anamugwira anayamba kugwida anali malemu Harry Thompson kenako Salimu yamba kufika mbiri agwira anafuti pasanjika ina yanga aso nanyamula anachita kunimbira Ken Zikhale Ng'oma ndili pa choice atsogo muli kuti ndandidusa choice pipe motenga kuti ali mbola bwerera nabwera wakasiya futi yanga ineyo ku Legends mwina kuna office yanga. That was enough kuti anthu amafuna kupha Bingo kuti Bingo achoke mose mene amayamba kuti spontaneity tipeze zina la chipani kuti chipani chikhala chani mene amati ya DBP yena ndapene amati joina china mai Joyce Banda yena akulu yena kumati joina koma ground yokuti ambe chipani cha DBP nalipo ineyo chimanga follow chija chidi pa DBP kaya 5 chija imene jayo anali maganizo a Ken Zikhale Ng'oma
Nsalu ya DPP mmeona ichi imene chayo, it was design ya Joyce Banda. Nsalu imene cha ina design ya Nabiwe. Joyce Banda nango chosa pa Nabiwe ndikulemba po DPP. Koma nunkuta kubwera second phase. First phase dapanga ndifa tsogo. Pa history ya Malawi simuzandilemba. Pa history ya Malawi simuzalimba po utapo Maulidi anali founding member. Simzalimba hapo kuti Samson Nsosa anali founding member. Simzalimba hapo kuti Salim Bagazi anali founding member. Simzalimba hapo kuti Ken Nsonda anali founding member. Chifukwa Malawi you are good at distorting history. Mena anthu amabwera kuti panopo tikufuna kuyamba chipani, DPP, kubwere Salu, kubwere Chimanga, kubwere chani. Inali second phase. First phase inali fema foot soldier. Nkona anthu amati nene political foot soldier. Chifukwa timayambisa zinthu. Ena zikagwira ndi amazalo wapo enawo. Ndeni umeona amene alowawo zinthu zitagwira kale nkumona ngati mahero. Amwene Malawi muno malemekeza anthu oti sana chitepo kalikonse. Ndi amene amadyereraso. Ife ni mafuti soldier amwene. Ife ni mafuti soldier timakapa ground. Mwafusa akwame. Palibe anthu aziwindi amene amaopedwa ngati mafuti soldiers. Chifukwa anthu ozipereka amakapa ground. They face the bullet. Akamabwera ma B-52 bombers aja, akamabwera ma helicopter aja, amakhala kuti upper ground mafuti soldiers they've already received the bullets. If any mafuti soldiers go upper ground. Nena zona abwera kuno, abwera ku DPP, abwera kwa, abwera ku UDF, yote abwera, abwera ku DPP. Yatsogo. Ndofuna president ineyo. Chifukwa ndaona kuti Malawi muno ineyo president wachipani nditakuyendesa. Upresident wa dziko nditakuyendesa. Ziko.